Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini ara d-yawin ɣef wass wis 27 n tilɣuɣa di tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, akked iɣenni ladɣa timlilit gar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akked Lmuludiya n Lezzayer. Ssulint akk temliliyin akken ma llant, gar-asent tarbaɛt akin la JSK, anda nniqal terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Berkan di dqiqa tis 7, meɛna di dqiqa tis 84, yella-d un penalti i yefka l'arbitre i terbaɛt n Lmuludiya n Lezzayer, anda i t-id-yewwi Marzugi. Yewwi-t-id pratiquement, yewwi contre-pied, akken qqaren, Raḥmani. Donc, voilà, tfuk temlilit yiwen yiswi ɣer yiwen, la JSK terrati l'occasion ad terbeḥ le champion. C'est symbolique. D'ailleurs, c'est pour ça nwala-ten ḥerṣen cwiya iman-nsen imyurar n la JSK, mais globalement, urar-nsen ur yesɛi ara lsas, mazal ulac lsas. Est-ce que le niveau des joueurs, est-ce que les entraîneurs, d acu-t, est-ce que d abeddel les entraîneurs, abeddel les stratégies, lmuhim, mačči n JSK i nessen nekni zik, JSK n zik, bien sûr, d tin irebbḥen, surtout dagi Tizi Uzzu, ulac wi yettuɣalen, ur tettawi ara tiyita deg uɛrur-is. Donc, voilà, i tikkelt nniḍen, la JSK truḥ-as yiwet n tneqqiṭ, tewwi-d taneqqiṭ abrid iɛeddan, tikkelt-agi truḥ-as deg unnar-is, ruḥent-as snat tneqqiḍin, axaṭer amer terbiḥ tiyi ad tawi snat, tlata tneqqiḍin, akkagi tṣaḥ-itt-id kan yiwet, tebḍa nettat d Lmuludiya n Lezzayer, tineqqiṭ ar tayeḍ. Nwala ayen diɣenni ur ɣ-yeɛǧiben ara, d les protestations-nni, mebla, mačči d wulfent ara la JSK. Mačči d les protestations i s ara d-terreḍ l'arbitre. L'arbitre ma yessifli penalti, ɛeggeḍ neɣ wer tɛeggḍeḍ, yefra-tt d uqerruy-is belli c'est un penalty. Ama d asmi ara d-yebdu le VAR, peut-être, asmi ara xedmen s le VAR, dinna la VAR, la vidéo assistance to the referee, akka i s-qqaren s tegnizit, la VAR tinna tezmer ad d-tefḍeḥ l'arbitre belli ma nnan-as il y a un doute ɣef kac ḥaǧa, ɣef le but neɣ ɣef penalty, obligé ad yessemḥes i wiyaḍ, surtout i wiyaḍ widak-nni yettilin di la VAR yettabaɛen, wiyaḍ-nni d nutni seɛɛun awal ad t-id-ilin i temliliyin. Donc, en attendant, obligé, yenna-d l'arbitre d apenalti, d apenalti. Rnu-yas diɣenni, nekk ad tt-id-rnuɣ takini, imi ara twaliḍ amyurar n la JSK yeɣli ɣer lqaɛa, l'attaquant Muludiya iɛedda zdat-s, ad s-tetbeɛeḍ aqejjir, xas ur t-tuciḍ ara, ad d-ibin am akken tettuciḍ. Donc tefkiḍ-as l'occasion i umyurar-nni ad yeɣli, xas ur t-tuciḍ ara, donc ad yexdem la comédie. Akken diɣen ad s-tefkeḍ l'occasion ma yebɛed l'arbitre ad d-iwali, kečč teɣliḍ ɣer lqaɛa, ad s-tetbeɛeḍ aqejjir, d acu ara s-tetbeɛeḍ aqejjir, ur tesɛiḍ d acu, ḥaca ma tesseɣḍleḍ ajewwar-nni. Donc, il y a l'intention, donc, ad tesseɣḍleḍ ajewwar, donc, dinna, c'est un penalty. D penalty i d-yewwi Marzugi, Marzugi yesɛa une expérience, donc, ur yezmir ara ad yuqem. Netɛeǧǧeb wid yettprotestin akka Mɛemmric bezzaf-as, mačči akkenni. Mačči akkenni, un bon joueur n la JSK, ixeddem leqder iman-is, ad ixdem leqder i terbaɛt-is, u ad ixdem leqder iman-is, mačči s uɛeggeḍ, s les protestations, ala, xas nettwali-t i les équipes nniḍen, nettwali d'ailleurs Lmuludiya n Lezzayer, Belaïli, imi ara yettprotesti d l'arbitre, mucac ad d-nnulfu, am akken yesnulfa-d les protestations, aɛeggeḍ l'arbitre, ayen, uwamit akkit winna, u nekni ur t-nwulef ara, lmuhim ur t-nwulef ara nekni, ccɣel akka minna. Donc, d ayen i s-id-yewwin un carton rouge, il est quelque part mérité, bien sûr, xas ma di lḥeqq-is i d-yehḍer neɣ kac ḥaǧa, mais ça ne sert à rien avec les arbitres. Il faut Bon, tzemreḍ ad txedmeḍ une remarque. Et encore, il y a le capitaine d'équipe, d netta ara ihedṛen d l'arbitre. Tuzzin-nni ttezzin akkenni, mačči d leɛwayed n la JSK, akken t-nessen nekkni, akken nessen tarbaɛt n la JSK. C'est pour ça, ur ilaq ara ad ttɛawaden, ilaq imḍebbren n la JSK, le staff technique, ad setɛelmen leḥwayeǧ-agi i terbaɛt-nsen, i terbaɛt n la JSK. Ilaq ad setɛelmen la conduite à tenir, ticki yella kac ḥaǧa. Ma kra n win yezɛef kra, ad iṭṭerḍeq, ad yuqem dinna, diri-tt, diri-tt dinna, c'est une mauvaise image ara d-saken ɣef terbaɛt-nsen, ur ilaq ara ad d-yili wayakini. Donc, voilà, grosso modo, le commentaire-inu ɣef temlilit-akini. Ur yi-teɛǧib ara, ur yi-teɛǧib ara temlilit-akini, axaṭer tesɛa l'occasion la JSK ad terbeḥ Lmuludya n Lezzayer, champion avant l'heure, rebɛa temliliyin uqbel ad ifak le championnat, tewwi le titre de champion. Donc, tesɛa l'occasion ad terbeḥ, terrati l'occasion. Tis snat, d les protestations-nni, wellah ma ɛeǧbent-iyi, ur yi-ɛǧibent ara nekk personnellement, ur tent-wulfeɣ ara ar yimyuraren n la JSK. Zik ttweṣṣin di la JSK, pour éviter les protestations, awi-d aṭas les buts, awi-d les buts. Ass-agi diɣen nwala les ratages, akka Matuti dɣa, Matuti yefḍeḥ ddeɛwa, ur d-igri d acu ara d-nini fell-as. Donc, diɣenni, la conclusion peut-être à tirer, nwala les commentaires, les fans n la JSK, yeṭṭalaben ad serrḥen i maximum n yimyuraren, xas llan wid sen-ixeddmen la publicité akkit, ala, lfayda n la JSK, serrḥut-asen, ttawin les gros salaires, u nutni, ils ne donnent rien, ils ne donnent rien, serrḥut-asen, ulac ad teqleb ɣef les responsables, xas, yeɛni, wid les responsables, wid nutni ad ruḥen, ad awin lḥeqq-nsen, ur sen-id-tuqiɛ ara, mais la JSK dayma tettɣima gar tneggura, neɣ ma mačči tneggura, i tid yellan i tlemmast akka am tura, la saison akini ad tfak di tlemmast n le classement. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ, grosso modo, nniɣ-awen nekkni apenalty-nni, il est justifié, il est justifié, ɛla ǧal anwa, ajewwir-nni n la JSK yeɣli ɣer lqaɛa, l'attaquant n Muludya iɛedda ar zdat, dayen, yewweḍ ad d-yawi le but, netta yessetbeɛ-as aqejjir-is, ma yessetbeɛ-as aqejjir-is akkenni, xas ur t-telḥiqeḍ ara, xas ur t-yettuc ara imahat deg uqejjir, mais yettbin-d am wakken yettuc-it, ur tezmireḍ ara, ay ama tella la technique akkin, la VAR, ara d-yettbin peut-être un zoom ɣef iḍarren n yimyuraren-nni, din ara d-ibin ma yettuc-it neɣ xaṭi. Et encore, yesɛa l'autorité, l'arbitre, bac ad yessifli le penalty-nni. Donc, voilà, texdem match nul terbaɛt n la JSK akked terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. Tura, bon, d acu ara d-nini, akkagi tura, la JSK mazal-is tlata temliliyin, akken teẓram, ad ken-id-smektiɣ kan d acu n temliliyin. Donc, timliliyin i d-itteddun, tella la 28e journée, ad d-tili ass n 27, ass n 7 juin, ass n lǧemɛa, ad turar la JSK di Cclef, ass n ttlata 11 juin, la JS Saoura ara d-iruḥen ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu. D match aneggaru i zemren ad t-walin yimsebɣiyen neɣ imferrǧen n la JSK dakini deg unnar umenzu n novembre, umbeɛd ad tfak la saison, axaṭer le dernier match, la dernière rencontre n la JSK ad d-tili ass n 15 juin contre l'US Souf di Souf, di Wad Souf. Donc, voilà, dernier match i d-itteddun, prochain match i d-itteddun contre Cclef, ass n lǧemɛa, umbeɛd ass n ttlata i d-iteddun, donc, non, ass n 11 juin, ass n 11 juin contre la JS Saoura, donc 7 juin contre l'ASO di Cclef, ass n 11 juin contre la JS Saoura, dagi deg unnar umenzu n novembre, ass n ssebt 15 juin contre l'US Souff dihina di Wad Suf. Voilà, donc, d acu ara d-nini ass-akini, la journée n wass-akini, terra lwelha teqqel s waṭas ɣer Lmuludya n Wehran. Lmuludya n Wehran, akken teẓram, akked d Ben Ɛeknun i yuraren, terbeḥ Lmuludya n Lezzayer yiwen d iswi ɣer ulac. Dayen Lmuludya am wakken teṣṣub iman-is, xas mazal-d, yeɛni, mazal-d tlata temliliyin nniḍen, mais Lmuludya n Wehran déjà irebḥen match retard iɛeddan contre l'USMA. Tessuli-d cwiya iman-is, tewweḍ 29 tneqqiḍin, tɛedda zdat l'US Ben Ɛeknun, xas akken l'US Ben Ɛeknun tesɛa match retard ula d nettat. Ass-akini, imi terbeḥ Ben Ɛeknun, tefka l'occasion i iman-is bac ad tṣub iman-is, imahat aseggas-akini l'US Souff akked Ben Ɛeknun ara iṣubben ɣer weḥric wis sin. A wen-d-fkeɣ les résultats n wass-akini, ma tebɣam ad d-nefk les résultats n wass-akini, ad twalim akkit dakini. Donc, l'USMA terbeḥ Cclef sin yiswiyen ɣer yiwen. L'USM Xancla terbeḥ la JS Ṣawra yiwen yiswi ɣer ulac. Paradou terbeḥ setta yiswiyen ɣer ulac zdat l'US Souff. Sṭif akked Magra xedment ulac ar ulac. La JSK akked Lmuludya n Lezzayer, surfet-iyi, ur kurijiɣ ara, ur kurijiɣ ara dihina, bien sûr, voilà, surfet-iyi, voilà. Donc c'est corrigé tura. Donc, la JSK akked Lmuludya n Lezzayer xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. CRB terbeḥ deg unnar-is zdat Beyyeḍ yiwen yiswi ɣer ulac. L'US Biskra texṣer deg unnar-is zdat n CSC yiwen yiswi ɣer ulac. Lmuludya n Wehran terbeḥ zdat Ben Ɛeknun yiwen yiswi ɣer ulac deg unnar-is. Voilà, donc, la journée ɣer wanda i llan. Tebda temlilit ass-akini s yiwet la minute de silence ilmend uṭraḥem usupporter-nni n Lmuludya imi qqaren Yasin Sɣiri, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, imi yečča tiyita s yeẓra, imi am iwaten s yeẓra neɣ amek, leḥqen-t-id deg uqerruy-is. Malheureusement, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, grosso modo, ɣef la journée n wass-akini, ad wen-iniɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem akkagi, ur tettɛeṭṭilem ara, ma ur tettɛeṭṭilem ara, nezmer ad d-nsel i kra deg-wen, ssawlen Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad wen-nsel, bien sûr. Ma tebɣam ad d-tinim, ad tkumantim ɣef lmatch-akini, wid i d-ikecmen yid-neɣ, ttwaliɣ 44 yid-wen. Allah ibarek, akken s-yenna winna, tabberb. Surfet-iyi. Nekk ttliyiɣ akked leḥwayeǧ, akked tiqsiḍin, tiqsiḍin. Ad nwali. Bien sûr, ad d-nuɣal les déclarations mbeɛd. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-qeɛdeɣ, ad d-awiɣ la chaîne, ad nwali wid i d-isikin yid-neɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ɛla kulli ḥal. Voilà. D acu i twalam? D acu i twalam i lmatch-akini? Est-ce que iɛǧeb-awen kunwi? Est-ce que xaṭi? Ur ẓriɣ ara. Inwet-aɣ-id. Ṣṣut ma yetteffɣen mliḥ, inwet-aɣ-id. Ketbut-d di Top Chat, xedmut-d les commentaires, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Ttwaliɣ dihina, ḥaca yiwen i ɣ-id-ixedmen j'aime, ayen akka, ayɣer, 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 ayɣer akkagi? Voilà. Ma tebɣam ad d-tawim awal, nniɣ-awen, aql-i yid-wen akka dakini, en direct, ma tebɣam ad d-tinim awal ɣef lmatch akked, yeɛni, le championnat-yakini, Ad nwali balak, ad nwali le classement. Le classement anda yeqqel, anda yewweḍ, ad nwali le classement à la lumière les résultats n wass-akini. La JSK attan mazal-itt dima deg umkan wis sebɛa, 37 n tneqqiḍin. Lmuludya n Lezzayer attan deg umkan amezwaru s 61 tneqqiḍin. Tettabaɛ-itt CRB s 49 tneqqiḍin. CSC 48 tneqqiḍin. Tikini ttnaɣent anta ara yeṭṭfen tikin, bac ad d-ikint di la Ligue des Champions africains, gar CRB akked CSC, tella yiwet n nnuqṭa kan, xas yeɛni CSC tesɛa un match en retard, donc ma tesɛa un match en retard, tezmer ad tɛeddi zdat n CRB, yuraren 27 temliliyin. L'USMA attan deg umkan wis rebɛa s 42 tneqqiḍin, d acu tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Sṭif diɣenni attan deg umkan wis xemsa s 42 tneqqiḍin, meɛna turar akk timliliyin-nnes. Paradou deg umkan wis setta s 39 tneqqiḍin, turar akk timliliyin-nnes. Mi ara nṣubb d akessar akkit, donc Ben Ɛeknun tesɛa 26 tneqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil contre l'USMA. Ma d Lmuludya Wehran attan tuẓ ar zdat, attan deg umkan wis 14 s 32 tneqqiḍin, am nettat Lbeyyeḍ, 32 tneqqiḍin. Donc voilà, plus ou moins Lmuludya Wehran am akken i tetteddu ad tṣubi la saison-ines, c'est de justesse, hein. Xaṭer diɣenni ma tṣubb yiwet terbaɛt akka am Lmuludya Wehran ad tṣubb en Ligue 2, lǧiha n Wehran ur sɛan ara ula d yiwet l'équipe ara imetlen l'ouest n tmurt, lǧiha taɣerbit n tmurt, alors que bnan un stade, akken teẓram, stade Miloud Atfi d yiwen n stade i yuqmen, i icebḥen. Donc ma tṣubb Lmuludya Wehran, i wacu d stade-nni, malheureusement. Donc voilà d acu ara d-iniɣ. Ttwaliɣ diɣen ixdem-aɣ-id un commentaire di le Top Chat, Abdelkrim Ɛliyan. Azul Abdelkrim. Oui, effectivement, akka d-tenniḍ, c'est un match sans enjeu pour la JSK, mais il a l'enjeu quand même, l'enjeu moral. Amer terbiḥ la JSK, terbeḥ un champion. Hein? Ass-akini ayen yerran lwelha, peut-être le match-akini, d akken donc ur terbiḥ ara. Ay yernu, ay yernu, ay yernu, ay yernu. Ur yekka ara Belaïli, ur d-iruḥ ara Belaïli, ur ẓriɣ ma d suspendu, axaṭer argaz-nni yettnaɣ aṭas d les arbitres, neɣ ur d-iruḥ ara, d ayen yewwi les vacances netta ad iruḥ ad ireyyeḥ. Voilà. Lmuhim, ur d-yekka ara. Belɛemri yedda-d, yurar, yexdem lmeǧhud-is contre l'équipe ideg i yurar zik, i s-yefkan azal zzman. Mi yurar, c'est un professionnel, il faut jouer, hein, c'est comme ça, hein, ulac diɣen les sentiments i le domaine akini. Il vaut mieux, d acu l'essentiel, il faut donner. Ilaq ad d-tefkeḍ d acu i tuqmeḍ, d acu i tesɛiḍ. Donc voilà. Dihina, wi d-iketben dihina, vivement la fin de saison. D ṣṣeḥ, vivement la fin de saison. Xaṭer la saison useggas-akini, wala vraiment tqelleq, tqelleq-aɣ akkit, tqelleq-aɣ, ben, akka, twalam la JSK bac ad taf, bac ad tesɛu la stabilité-ines. Ur ẓriɣ ara la nouvelle équipe ma yella ad texdem kra. Xas akken, yeɛni, personnellement, c'est pas pour critiquer, neɣ c'est une observation, wala c'est toujours les méthodes, wid ara d-iruḥen xeddmen par affinité, ur xeddmen ara par compétence. Ilaq ad ttqelliben par compétence, ad d-awin des gens yesɛan la compétence, yesɛan l'expérience dans tous les domaines, ma bɣan ad avancin akka. Mais ma yella ad d-tawiḍ par affinité, sɛiɣ win d aḥbib, xas d lɛali-ten, xas d lɛali-ten, je n'ai rien contre. Mais ticki ara tili akkenni, c'est pas normal. Cfiɣ kan yiwet lḥaǧa, win iɛeddan, iɛedda l'ancien président de la FAF, Ɛmara, yexdem yiwet lḥaǧa pour nommer un DTN, yexdem un appel à candidature. Aṭas n wid ixedmen les candidatures-nsen, umbeɛd ixeyyer-d de façon objective neɣ subjective, mais au moins yefka l'occasion i les gens ad d-qeddmen leurs compétences, ad tent-id-sersen ar ṭṭabla, u ad ruḥen ad tent-dafɛen zdat une commission neɣ zdat les dirigeants. C'est comme ça. Mais jusqu'à présent, akka ttwaliɣ, am wid iɛeddan, am wid yellan uqbel, am wid ara d-yernun ar zdat, c'est par affinité que les sociétés sportives recrutent. Yessen wihina, yenna-as i wihina ad d-iruḥ, ih, yenna-as wihina d aḥbib-nneɣ, et cetera, et cetera. Umbeɛd, ayakken ur d-yettawi ara, yezmer ad d-yawi akka un effet, mais peut-être de bonnes compétences izemren ad ɛawnent la JSK, imahat ur ssawḍen ara ad tent-id-invitin, même pas ad hedren yid-sen. Donc, nekkini, si c'est pas trop tard, il vaut mieux ad xedmen akka un appel à candidature, ad smeḥsen, ad d-invitin un maximum de gens, ad hedren yid-sen, mačči placer kan flan, a flan, parce que nnan-t-id di les réseaux sociaux, awi-t-id. C'est pas parce que wwin-t-id di les réseaux sociaux, neɣ ttinsistin fell-as di les réseaux sociaux. Ttwaliɣ ass-akini, même di tiliẓri, ttdafaɛen ɣef yiwen ujewwer incroyable, alors que nekkni, deg mi nettabaɛ akkagi, ayen surtout la saison akini, le joueur-nni, wala ḥaca tussixin yettawi-tent-id i la JSK, ur qqareɣ ara isem-is, mais ad tfehmem ahat, mi teɛǧeb-aɣ amek ttinsistin, tel joueur, ttawin, ttadren-d isem-is, ttinsistin fell-as, ayen, c'est pas, argaz yexdem peut-être de graves erreurs. Donc, les affinités-agi yenɣan le football, yenɣan le sport, yenɣan les domaines nniḍen, c'est pas les affinités, imdanen timura irebḥen, c'est les compétences i s-irebbḥen imdanen. C'est les compétences, tḥemmleḍ yiwen, efk-as i lǧib-ik, efk-as idrimen i lǧib-ik, efk-as, xelleṣ-as ad iḥewwes, xelleṣ-as. Mi ara d-taweḍ ar tinna lxedma n ṣṣeḥ, xaṭi rbeḥ. Ma yif-ik wayeḍ, d win k-yifen, d netta ara iɛeddin. C'est comme ça, il faut aller dans ce sens. Ma tebɣam, ça va s'améliorer. Voilà, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Je me lâche un petit peu parce que il le faut. Il faut dans l'intérêt, tella l'occasion, tura, la JSK, imahat, avec Mobilis, tesɛa les moyens, tesɛa, c'est l'occasion ad d-awin des compétences dans tous les domaines. هذه هي. Idiɣni par un appel à candidature dans tous les domaines. Et tura, awi-d kan wihna ssneɣ-t, d lɛali-t, wihna d l'entraîneur, neɣ d akka, neɣ d akka. Non, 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 xaṭi, c'est pas par affinité. Si c'est par affinité, ça n'avancera jamais. Il faut que ce soit par compétence. Wa d-prouviḍ, wa d-tiniḍ d acu i tebɣiḍ, d acu i tzemreḍ ad txedmeḍ, d acu ara txedmeḍ, amek ara txedmeḍ. C'est comme ça. Si c'est ma tebɣam ad telḥu, c'est comme ça. Ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. D aya kan ara wen-id-iniɣ, imahat, awal kan aneggaru. Imahat. Ttqellibeɣ kra n tewriqin. Ttqellibeɣ yiwet n tewriqt, ur tt-id-ufiɣ ara. Ur tt-id-ufiɣ ara. Ur tt-id-ufiɣ ara. Non. Ur tt-id-ufiɣ ara tewriqt-nni i ttqellibeɣ akken. C'est dommage, hein. Il y a une information, ur tt-id-fkiɣ. Ah, balak ad d-nefk kan cwiya la programmation. Xas yeɛni nenna-t-id, la programmation, donc la 28e journée, c'est le 7 juin. La JSK ad turar nettat akk d Cclef. La 29e journée, le 11 juin, c'est un mardi, contre donc la JS Saoura dakini, i Tizi Ouzou. Dernier match de la JSK, daki i Tizi Ouzou. Umbeɛd l'ASO, umbeɛd l'US Souff contre JSK le 30, donc la 30e journée, le 15 juin. Voilà d acu i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Qqimet-d yid-neɣ, kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Dɣa ma zemreɣ ad awen-id-sɛeddiɣ le classement-ina, xas yeɛni on peut essayer. Nezmer ad nessayi. Ad nessayi, oui. Surfet-iyi. Voilà le classement. Le classement. Surfet-iyi dqiqa kan. Ad wen-d-ssaliɣ le classement akka, ad twalim anda tella la JSK. Surfet-iyi. Aywa. Voilà. Hada le classement, la JSK amek yella, akkagi tura. Ɣelṭeɣ diɣen dihina. Surfet-iyi kan. Xedmeɣ ayen akini. Le résultat n wass-akini. Voilà. Hada le classement, ihi, ma tebɣam ad twalim. La JSK attan deg umkan wis sebɛa. Tɛedda zdat la JS Saoura. Donc c'est l'occasion ma terbeḥ-itt dakini, ce sera un bon résultat. Voilà. Hatan le classement ar ass-akini. Aɣraf ines, amek i s-yenna? Ur nefki ara dɣa ḥeqqa les joueurs i d-yekkan ass-akini, wid i d-yekkan hata. Hata donc Raḥmani, Suyad, Reǧem, di dqiqa tis 67 yekcem-d Bumecra, Ben Zayed, Mwaki, Ɛemric, Maɛṭellah, Geṭṭal, yekcem-d Neccaṭ di dqiqa tis 90, plus 1 minute. Buɛaliya yekcem-d deg umkan-is Matuti di dqiqa tis 46, Mɛemmri akked Berkan di dqiqa tis 84 yekcem-d Ɛemran. Voilà donc d acu i d globalement ayen yeɛnan akk timlilit n wass-agi n la JSK, atan fkiɣ-awen-t-id, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Nǧa akkit quelques images akkagi, winnat technique, ma tebɣam ad tent-id-twalim. Tanemmirt, ar tufat.